Tere! Täna oleme siin Margusega Universal Musicust ja Raul Ojamaaga Miljardite bändist. Ja räägime sellisest rakendusest nagu Spotify. Ja esiteks ma küsikski, et mis teie viimase aja kõige selline lemmik lugu on, mida te kuulanud olete? No minu vaieldamatu lemmik, viimase kuu aja lemmik on olnud Miljardite vilkuvad kollased. Raul, kuidas sul? Kuna me seda Miljardite albumit salvestasime terve suve ja selle miksimine jätkus ka ühesõnaga selle valmistamine jätkus ka veel septembris, et siis väga palju uut muusikat sellel perioodil peale ei võtnud. Aga üks lugu, mis mulle sellest suvest kindlasti meelde ei, oli The Killers' Man. Ma küsikski selle albumi kohta lähemalt, et kuidas see protsess oli ja millal see album välja tuleb? Protsess oli väga põnev, väga intensiivne ja välja tuleb see 10. novembril. Aga võib-olla te oskate mõlemad öelda, et kui nüüd seda videot juhtub nägema ükskõik milline Eesti artist, kes mõtleb selle peale, et kui keeruline täna on üldse enda muusikat sellisesse nii-öelda suur platformi nagu Spotify saada? No minu teada see peaks olema väga lihtne. Ja aina lihtsamaks läheb, et sa võid põhimõtteliselt minna ja ka ise selle otse Spotify'sse laaduda. Tegelikult ei nõua sellist asja, et sul peab olema plaadileping ja plaadifirmaga mingi... Kindlasti mitte, aga võib-olla plaadilepingud teatud plaadifirmadega tagavad sulle paremad tingimused. Plaadileibelina te ilmselt kasutate päris palju Spotify'd oma igapäeva töös ka. Kas oskad natuke rääkida, et mida eestlased eelistavad kuulata ja mis meil lähiriikides sellised populaarsemad muusikastiilid ja palad on? Lähiriikidest Eestit ja Soomet, võib-olla seal on see kontrast kõige suurem. Läti ja Leeduga me oleme suhteliselt sarnased. Ja see vahe on suuresti selles, et Soome Spotify tabelite tippudes on kohalik muusika. Aga Eestis on see globaalsed suur hitid, et sama asja on Lätis Leedus, aga ma arvan, et põhjus selleks on see, et väga paljud valdav enamus Eesti artistidest, kui nad midagi välja lasevad, nad võib-olla kohe ei ole Spotify's ja võib-olla kohe ei kommunikeeri seda läbi Spotify, et see on see põhjus. Seda nad peaksid kindlasti muutma. Mind huvitas seega, et kas sa kasutad selliseid Spotify ja selle laadseid asju ka nii-öelda inspiratsiooni otsimiseks või uute bändide leidmiseks? Kindlasti. See sama Discover Weekly asi, playlist, mida ma olen aegajalt surfanud ja leidnud seal tõesti mingisuguseid bände, millest võib-olla ei oleks muidu oleks jaole saanud. Ja mul on ka enda selline salajane playlist, Inspix või mingi sellise nimega, et kus ma olen lihtsalt leidnud mingi loo sealt või otsinud, mis pand sinna, et õigel ajal kätte saada jälle. Mul enda see Discover Weekly meeldib ka, et ta tegelikult võib-olla, kes ei tea, siis tegelikult ju jälgibki sinu enda muusika kuulamisharjumust ja siis selle järgi nii-öelda algoritmi järgi pakub sulle siis iga nädal uusi huvitavaid lugusid. Ja sa ütlesid, et melomaanina, et sellised keskkonnad muudavad sinu eluga natuke kulukamaks. Oluliselt kulukamaks. Sellel hetkel, kui mina kunagi Spotify avastasin nagu isiklikult enda jaoks nagu tööväliselt, siis minu rahakott on ikka jõuliselt tühjenenud. Ja mitte kuumaks pärast. Seda küll, jah. Et see on puhtud plaatide ostmise peale. Et Spotify on ju selles mõttes ka tore keskkond, et on Discover Weekly, aga sellele lisaks on veel ka sul võimalik jälgida oma sõpru, inimesi, kes on sinu jaoks arvamusliidrid, ja avastada sealt kaudu muusikat. Kes on sinu jaoks arvamusliidrid? No sina ikka. Aga ma tuleks tagasi veel selle juurde, et mida label kasutab reaalselt Spotify statistikat oma töös, igapäevaselt. Ja ma soovitan ka kõikidel artistidel seda teha läbi oma artistilehe Spotify's on selline asi nagu artisti statistika, et sa põhimõtteliselt võid vaadata, kes on sinu sihtgrupp ka linnade kaupa, vanuse kaupa. Meile kui labelil on võimalik saada kätte ka info, milliseid lugusid katkestatakse kõige rohkem enne 30 sekundit ja nii edasi. Et põhimõtteliselt kui Miljardite plaat on väljas, siis kuu aja pärast me võime teha statistika, mis võiks olla sellelt plaadilt järgmine singel. See on selline tööriist, mida tegelikult kunagi ei olnud. Ütleme, et me ise oma töös kasutame samamoodi videote põhiselt ja see, et me ennem vist rääksime korraks ka kaamera taga, et
hästi populaarne on ju tänapäeval näiteks kuulata muusikat ka YouTube'ist ja sellistest kohtadest. Aga sa ütlesid, et artistile see ei pruugi teinekord kõige kasulikum versioon olla. No meie turul siin Eestis on YouTube on eelistatud hetkel sellepärast, et ta oli siin ennem olemas. Ja Spotify tuli oluliselt hiljem ja väga paljudel Eesti artistidel on kombeks olla laisk ja nad ei viitsi kasutada uusi võimalusi. Neil on lihtne postitada ainult YouTube'i oma lugu, sest nad teavad, et nende fännid on juba seal. Aga nende fännid on tegelikult seal, kus on nemad. Ja lihtsalt kõikidele teadmiseks on muidugi puhtalt universali sisene nii-öelda statistika, mis me teinud oleme, on see, et ühe Spotify streamiga teenib 16 korda rohkem kui ühe YouTube'i vaatamisega. Seda siis on universaali ja meie artistide jaoks. Tegelikuses ma saan aru, et lisaks sellele, et nagu statistikat vaadata, on ta hea sellise inimeste käitumisharjumuse tööriist ka, et labeli vaates. Ja siin võib näiteks tuua vahe, mis on muusikabisnes 90-ndatel ja muusikabisnes täna. 90-ndatel otsustasid plaadifirma bossid, et noh, toome suvalise näite, Bon Jovil tuleb uus album, toodame 5 miljonit plaati. Kõhutunne ütles nii. See 5 miljonit müüdi maha, aga me ei tea, mis sellest edasi sai. Võibolla sellest 4 miljonit lendas kohe prügikasti. Spotify ajastul on see statistika meil kõik olemas, ka loopõhiselt, millist lugu kuulete kõige rohkem, millist lugu katkestati kõige rohkem ära ja millist lugu kõige vähem, siis Bon Jovi teaks, millist lugu nad enam teha ei tohiks. Miks üldse Eesti artist peaks ennast Spotify'se näiteks proovima saada? No tegelikult see on võibolla isegi ei lähe nüüd ainult Spotify teemasse, aga üleüldiselt on standard põhimõtteliselt on ikkagi see, et kui sul tuleb lugu välja, et siis see ei ole ainult YouTube'is või ei ole ka ainult Spotify's, et ma ütleks, et artisti perspektiivist on sul tähtis, et see oleks nii-öelda üle platvormide üheaegselt kätte saadav. Et kui see on lugu väljas, siis võibolla inimene eeldab, tema ei mõnes mõttes ei mõtle selle peale, et noh, ta huvitab, et kus see nüüd üleval on. Tal on oma see keskkond, mida ta kasutab ja kui tuleb uudis, et lugu on väljas, siis ta trükib selle sinna sisse, see on olemas. Et tegelikult olla põhimõtteliselt seal, kus sinu fännid on. Ja, põhimõtteliselt. Jah, et seks sa saad muidugi seda natuke suunata ja niimoodi, aga põhimõtteliselt saad tasuta isegi panna muusika Spotify's üles. Et need on eri teenused, eri digilevitajad ja see on samamoodi, et läbi Spotify, kas mitte nööp ei läinud niimoodi trendima kuidagi läbi Spotify või tal oli YouTube, aga põhimõtteliselt Ma ei oska öelda täpselt. No täpselt ei ole, aga on väga palju artiste, et tõesti, et keegi playlisti tegi ja Spotify's näiteks kuidagi leiab selle loo. Discover Weekly näiteks on ja kes on Brasiilias näiteks. Ja oh, kui äge, pane pole playlisti, kus Brasiilias on, ma ei tea, 100 miljoni inimest vähemalt. Ja siis kuidagi hakkab sealt levima su muusika. Ja näide on ju eestikeelne lugu Tagurpidi vaal. Millel on kuulajaid Sao Paulost, Varsavist kuni Kapa Kohileni. Jah, et meil ongi varsti Sao Paulo, Varsavi ja Kapa Kohila tuur tulemas. Ja ma ühe sellise fakti ütlen, mida ma võibolla te ei tea, et Eestis on Telia tuli välja sellise asjaga nagu Zero Rating, mis siis tähendab tegelikult seda, et nii Spotify kui ka osad meie videoteenused, minu TV ja sellised, et tegelikult ERR-i app näiteks, juhitakse igakuisest andmeside kasutamisest mööda, et see ei kajastu arvel. Ma ütlen ka midagi kasulikult teile. Aga aitäh, Margus, aitäh, Raul ja järgmine Digitarga saade juba nädala aja pärast.